De Nacht fan Tjits Peanstra. De Nacht. Wês no hiel stil, dan kinst it dúdlik hearre. Us heit syn rinnen mei dy swiere gong, it stampen fan syn brede, plompe fuotten. Bûkjen op hout dêr't net in ein oan komt. Dit lûd is jierren âld en noait feroare. It flústerjen fan mem. En dan syn stim, alles oerhearskjend yn it sikehûs. In wrakseling fan idioate wêzens, wêrfan't ik by tafal noch de nammen wit, dy't my nea nei west hawwe. Folslein frjemd. Wês no hiel stil. Hoe lang kin dit noch duorje? It oerwurk rint tebek. Ik bin wer jong. Hy wynt de klok op yn de lege gong.